Ibahen patoluhon ma banta sadari on, ai ma Minggu tanggal 13 Desember 2020. Selamat hari Minggu ma hubanta na maribadah i rumah, sonai age hubanta ganupan, atap ija pe hita marianan. Selamat ulang tahun ma hubanta na marulang tahun bani minggu on, sonai ulang tahun perkawinan. Tuhanta ma mamasu-masu nasiam hita haganupan. Pungkahonta ma ibadahta bani panorang on, anjaha pasir hita ma dirinta laho pasangapkon Tuhan in, ibere ma hubanta panorang laho marsahat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho, boru Sion, ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih isombahkon uhurnami hu-Bamu Tuhan, na margogoh marompotkon hanami na sirsir, pasisirhon haluahon hubannami kuria-Mu. Pasu-pasu Ham ma hanami bani na roh hanami marsombah hu-Bamu, sai patotap Ham ma holong-Mu, mamasu-masu hanami haganup kuria-Mu, ase marharinggason janah marbanggal domu hubani harosuh ni uhur-Mu, bani na paima-imahon parroh ni Anak-Mu hu dunia on. Ipuji hanami ma Ham marhiteihon Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 6, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa ampa parlanggaronnami hu Bamu. Ididah janah ibotoh Ham do, jolma pardousa do hanami, lang adong na lingot in hubani panonggorMu. Tuhan, holong ma uhurMu bannami pardousa on, sasap Ham ma dousanami. Buei do na patut na lang ihorjahon hanami, janah buei do pambahenannami na parohkon ringis ni uhurMu, i tongah-tongah ni keluarganami, i tongah-tongah ni gereja, sonai age masyarakatnami, lang adong in na lingot humbani panonggorMu, Tuhan. Tuhan, holong ma uhurMu hubannami pardousa on, sasap Ham ma dousanami. Tangar hita ma bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anggo isopotkon hita dousanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dousanta, ampa paborsih hita hubani haganup hagedukonta. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 129, ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab dunia on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh sarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah lang pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Sonari tangar hita ma tingting i kuria on. Tingtingta bani minggu sadari on, na parlobei sahali, tingting paduahon. Sihol manjalo pamasu-masuon partongah jabuan, Yeni Flora Patricia Simatupang, SE, anak ni Bapa Insinyur B. Simatupang na hinan, tinibohkon ni Inang U. boru Saragih, hun kuriata on. Pakon tunanganni, Joshua Simanjuntak, SH, anak ni Bapa Daud Simanjuntak, Tua Rosnita boru Damanik. Paima itangar hita ambilan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Jahowa, na totap manramotkon goluhnami, das hanami Tuhan bani minggu sadari on ai ma Advent na patoluhon. Martarima kasih botul hanami hu Bamu Tuhan, bani haganupan idop ni uhurMu, panramotionMu bani goluhnami, bani panorang ibadahnami on, minggu sadari on, minggu pamujionnami hu Bamu Tuhan, jaloonnami hataMu. Ajari Ham hanami haganupan kuriaMu, manjalo ronsi mangkagoluhkon hataMu. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Hata ni Naibata banta bani mingguta sadari on, ai ma Advent na patoluhon, humbani 1 Tesalonika 5 ayat 16 das hubani ayat 24. 1 Tesalonika 5 ayat 16 sampai dengan ayat yang ke-24. Kita akan bacakan firman Tuhan. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukur dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Janganlah padam roh, janganlah padamkan roh, dan janganlah anggap rendah nubuat-nubuat. Ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. Jauhkanlah dirimu dari segala jenis kejahatan. Semoga Allah damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya, dan semoga roh, jiwa, dan tubuhmu terpelihara sempurna dengan tidak bercacat pada kedatangan Yesus Kristus Tuhan kita. Ia yang memanggil kamu adalah setia, Ia juga akan menggenapinya. Demikianlah firman Tuhan. Syalom, hubanta haganupan kuria ni Tuhan, malas uhurta, halani Tuhan Naibata manramotkon hita das bani Advent na patoluhon on. Taridah do bahasa Tuhan Naibata adalah Tuhan yang sungguh luar biasa, Tuhan yang begitu baik, Tuhan yang begitu peduli dengan kehidupanta, mambahen boi hita bani Advent na patoluhon on, boi riap mamuji pasangapkon Tuhan age pe di rumah masing-masing. Firman Tuhan tadi mengatakan bahwa untuk menyambut parroh ni Yesus paduahalihon, atau untuk menyambut Natal, kehadiran Yesus di dalam hati, kelahiran Yesus ibagas rumah tangga, kehadiran ni Tuhan Yesus ibagas paruhuranta on. Nini teks ni ambilanta on, bersukacitalah senantiasa. Bapak Ibu, jemaat yang sangat dikasihi Tuhan, firman Tuhan mengatakan supaya setiap orang percaya mampu untuk bersukacitalah senantiasa. Tongon bani goluh on mahol do hita boi bersukacita, marmalas ni uhur bani haganup panorang. Tapi Paulus mangkatahon hubani kuria jemaat Tesalonika bani panorang ai, supaya jemaat itu boleh bersukacitalah senantiasa. Bahasa bersukacita, berbahagia, ai ma sada hal atau satu ciri khas daripada orang percaya. Haporsayaonta, kebahagiaanta, sukacita kita tidak dipengaruhi oleh cuaca. Sukacita kita tidak dipengaruhi oleh situasi apa pun yang terjadi di dalam kehidupan kita. Orang percaya mampu bersukacita dalam segala hal. Halani aha? Adong pangarapanta, hal apa pun yang kita hadapi, baik suka, baik duka, ada Tuhan yang peduli dalam segala hal yang kita hadapi. Ai do ase isobut ijon, bersukacitalah senantiasa. Lang isobut hubanta hanya bersukacita ketika kita mendapat hal yang bahagia, atau bani panorang adong hal-hal yang menyenangkan hati, baru kita bersukacita. Tetapi Paulus mangkatahon hubani jemaat Tesalonika ai, bersukacitalah senantiasa. Artini, on ma sada hal na ipangindo Naibata hubanta, laho mambuktihon bahwa hita sudah menerima ada Yesus yang luar biasa menyertai kehidupanta on, kita mampu untuk bersukacitalah senantiasa. Kemudian firman Tuhan mengatakan, tetaplah berdoa. Sukacita ai, Kebahagiaan ai tidak mungkin menjadi milik kita kalau kehidupan kita tidak kita isi dengan doa. Mase? Halani isobut do tonggo atau doa adalah napas kehidupan orang percaya. Jadi nini, anggo marayoh martonggo, na berarti marayoh ma ai marhosah. Na berarti lang adong jemaat Tuhan, lang adong halak na porsaya, apalagi laho menyambut Natal on, lang adong hita na marayoh martonggo, lang adong hita na marayoh marhosah. Halani isobut ijon, tetaplah berdoa. Artini tonggo ai sudah menjadi makanan kita. Doa ai domma menjadi napas kita. Artinya, lang terlewatkon hita hari lepas hari, waktu lepas hari, tanpa hidup kita di dalam doa. Kemudian firman Tuhan mengatakan, "Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu." Mengucap syukurlah dalam segala hal. Martarima kasih bani haganup. On do na mahol anggo bani goluhta on, mampu martarima kasih bani haganup. Biasani hita na manggoluh i tanoh on martarima kasih, ai ma anggo jumpah kita sesuai dengan apa yang kita pikirkan, sesuai dengan aha na irancangkon hita. Anggo songon sura-surata ai mungkin na terjadi, ra do boi hita aha na ihatahon bani teks ni ambilanta on, mengucap syukurlah dalam segala hal. Ra do mampu hita martarima kasih, anggo na idompakkon hita ai sesuai dengan apa yang kita doakan dan harapkan. Tapi Paulus mangkatahon, halani ibotoh do bani goluhta on, hita lang pitah mandompakkon sukacita, tapi manggoluh i tanoh on duka dan suka sudah menjadi milik kita. Pasti do idompakkon hita ai marganti soluk bani goluhta on, ada suka dan ada duka. Ai do ase isobut anggo idingat hita bapa inang, bani Bibelta isobut do bani Pilippi, isobut do ijai bahasa, anggo idingat hita, segala perkara dapat kutanggung, nini Pilippi 5 ayat 13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Haganup do tarhorjahon au ibagas Ia na mampargogohi au. Ai ma nini Paulus, haganup do tarhorjahon au ibagas Ia na mampargogohi au. Mase? Halani memang anggo ibagas Tuhan hita, anggo bersama Tuhan hita, anggo ijalo hita gogoh na humbani Tuhan ai dalam segala hal, nini kita mampu untuk mengucap syukur. Bapa inang hita haganupan, anggo martarima kasih halani kebahagiaan do hansa, martarima kasih halani na sonang do hansa, tanpa orang Kristen pun mampu untuk melakukan hal yang seperti itu. Tapi aha do nilai plus ni halak na porsaya, aha do nilai plus ni halak Kristen? Mampu mengucap syukur dalam segala hal. Lang pitah halani sukacita, tetapi di dalam hal yang menyakitkan pun kita mampu mengucap syukur kepada Tuhan. Karena apa? Paulus mengatakan, haganup do tarhorjahon au ibagas Ia na mampargogohi au. Halani kita yakin bahasa Tuhan Yesus do na mambere gogoh banta, Tuhan Yesus do na mangkasomani hita laho mandompakkon haganup aha na masa i tanoh on, lang adong na lingot i lobe-lobe ni Tuhan Naibata Jahowa. Ai do ase nini hubani jemaat Tesalonika, Paulus mangkatahon, anggo ibasa hita bani ayat 9 nini sonon, karena Allah tidak menetapkan kita untuk ditimpa murka, tetapi untuk beroleh keselamatan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Lang adong age sada pe hita ipersiapkon untuk masuk neraka. Tapi nini haganupan do halak na porsaya in dipersiapkan untuk masuk ke dalam kebahagiaan, masuk ke dalam sorganya Tuhan. Resepnya adalah, anggo isobut ijon ai ma ayat 23. Nini bani ayat 23, "Semoga Allah damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya, dan semoga roh, jiwa, dan tubuhmu terpelihara sempurna." Mahol do ai da, Bapa Inang. Bahasa bani parroh ni Jesus holi paduahalihon, kita sudah dipersiapkan untuk masuk ke sorganya Tuhan. Resepnya adalah ayat 23, "Semoga Allah damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya, dan semoga roh, jiwa, dan tubuhmu terpelihara sempurna dengan tak bercacat pada kedatangan Yesus Kristus yang kedua kalinya." Anggo isungkun banta sonari, jemaat ni Tuhan, hita haganupan halak na porsaya on, age bani Advent na patoluhon on, mempersiapkan dirita untuk menyambut Natal, kehadiran Yesus ibagas hadirionta on. Anggo ihatahon nongkan ai parroh ni Yesus paduahalihon ai, apakah kita sudah menjaga roh, jiwa, dan tubuhmu terpelihara sempurna, tidak dalam keadaan berdosa atau melakukan kejahatan? Naha do tongon, apakah roh dan jiwa kita dan tubuh kita sudah terlepas dari setiap tindakan kejahatan? Ra do angkula atau tubuh lang mangkorjahon kejahatan, tapi boi do, Bapa Inang, pikiran pakon ni hauhuronta on mangkorjahon kejahatan. Lang sempurna holi hita dapot Naibata, anggo pikiran pakon hauhuronta mangkorjahon na lang madear, na lang iharosuhkon Naibata. Tapi iharapkon, nini bani teks ni ambilanta on, bani na paima-imahon, bani menyambut Natal, bani na paimahon parroh ni Yesus paduahalihon ai, bani Advent na patoluhon on, hita isuruh untuk mempersiapkon hadirionta, mempersiapkon angkulanta on, mempersiapkon kehidupanta on. Nini, roh Yesus holi paduahalihon, roh, jiwa, dan tubuh terpelihara sempurna. Domma tongon goluhta on terpelihara sempurna? Apakah kita, Bapa Inang, na beribadah sonari i rumahta bei on, apakah memang tongon-tongon roh, jiwa, dan tubuh kita sudah terpelihara sempurna sesuai dengan aha na iharosuhkon Naibata? Halani nini nongkan ai ijon, bahasa bani na mandalani kehidupanta on, age pe mahol, age pe bahat sipikirhonon, age pe COVID pandemi 19 masih tetap berjalan. Tapi nini teks ni ambilanta, bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukur dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus bagi kamu. Dob konsi ai isobut bani ayat 19, janganlah padamkan roh. Jiwanta ai, hamegahon na adong ibagas hadirionta on, pangarapanta ai, jangan pernah padam. Artinya orang percaya adalah orang-orang yang tetap hidup di dalam pengharapan, yang tetap berharap bahwa berkat Tuhan, bahwa hari esok pasti lebih indah daripada hari ini. Ai do na ihatahon nini ijon, janganlah padamkan roh, adong tong semangat na menyala-nyala, adong tong malas ni uhur, adong tong pangarapan na luar biasa, bahwa harinya Tuhan semakin hari pasti semakin banyak berkat yang akan Tuhan berikan buat kita. Dob konsi ai nini bani teks ni ambilanta on ayat 22, jauhkanlah dirimu dari segala jenis kejahatan. Jauhkanlah dirimu dari segala jenis kejahatan. Apapun kejahatan itu. Domma isobut nongkan ai bani parroh ni Yesus paduahalihon ai, bahasa lang pitah angkula, lang pitah perbuatan, tapi nini roh dan jiwa dan tubuh harus sempurna i lobei-lobei ni Tuhan Naibata Jahowa. Halani ai, bagi orang percaya, mangalo-alo parroh ni Yesus paduahalihon adalah kabar bahagia. Tapi lang menjadi kabar bahagia ai hubani halak na mangkorjahon kejahatan, lang kabar bahagia parroh ni Yesus paduahalihon, halani sudah pasti iananni adalah neraka. Halani ai do ibagas malas ni uhur hita, kita sangat bersukacita bahwa Tuhan masih mengasihi kita, mangurupi hita, ipadas kita bani Advent na patoluhon on. Sahali nari Minggu, ai ma Advent na paopatkon. Kita masuk nanti hubani perayaan Natal. Pertanyaanni sonari, apakah Yesus yang mau kita sambut itu, Yesus na ialo-alo hita ai, masuk do hu bagas hauhuranta on? Masuk do holi hu bagas rumah tanggata? Masuk do hu bagas kehidupanta on? Halani isobut bani Tesalonika nongkan ai, bani parroh ni Yesus paduahalihon ai, hendaklah roh, jiwa, dan tubuh kita sempurna i lobei-lobei ni Tuhan Naibata Jahowa. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, na mangondoskon hata-Mu hu tongah-tongah nami. Andohar Bapa, aha na ihatahon Ham, na iharapkon Ham ibagas hata-Mu Tuhan, bani parroh-Mu paduahalihon, bani na ipersiapkon hanami hadirion nami Tuhan, untuk menyambut Natal, marhiteihon ni Advent na patoluhon on. Ajari Ham hanami Tuhan, songon hata-Mu, biarlah roh, tubuh dan jiwa kami dalam keadaan sempurna bani parroh-Mu holi paduahalihon. Lang jumpah Ham Tuhan hanami ibagas na mangkorjahon kejahatan, tapi antigan pe Ham roh, antigan pe Ham roh laho manrohi hanami haganupan halak na porsaya Tuhan, jumpah Ham, keadaan roh, jiwa dan tubuh kami adalah dalam keadaan sempurna. Ajari Ham, janah hasomani Ham hanami kuria-Mu Tuhan, ase tongon-tongon boi hanami mempersiapkon hadirion nami, gabe ianan-Mu Tuhan, lang be Ham tubuh i Betlehem, tapi domma tubuh Ham ibagas hauhuron nami, ibagas rumah tangga nami, ibagas haganupan kehidupan nami. Idop uhur-Mu Tuhan, mangidah hanami haganupan kuria-Mu on. Pasu-pasu Ham hanami haganupan kuria-Mu GKPS Sidorame on, na beribadah i rumah masing-masing. Tapi bani haganupan Tuhan, bulan Desember on, Ham ma na mangurupi hanami, Ham ma na manjagai hanami, Ham ma na mansarihon hanami Tuhan, hasomani Ham hanami, ase tetap sempurna kehidupan nami Tuhan i lobei-lobei-Mu. Holong ma Ham mangidah hanami Bapa, ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Riap ma hita jongjong. Paima iondoskon hita galanganta, jaloonta ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Ibagas uhur na martarima kasih, roh do hanami marsombah hu Bamu Tuhan, irik padaskon galangan banggal ni uhurnami hu Bamu. Idop ma uhur-Mu Tuhan, jalo Ham ma hanami riap ampakon galangannami on, sai lambin pasu-pasu Ham ma homa goluhnami, sonai age gogohnami, laho mangirikkon Ham. Pinuji ma goran-Mu, pasu-pasu Ham ma kuria-Mu, ija be pe marianan, sonai age bangsa pakon negaranami, bani buei ni tantangan ampa hamaholan na idompakkon hanami. Urupi, janah pasu-pasu Ham ma hanami ale Tuhan, jalo Ham ma tonggo pangindoannami on, na ipadas hanami, ibagas Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on o Jesus Tuhankin. Ham Tuhan Naibata, Bapanami janah simada hanami, na totap ronsi sadokah ni dokahni, ibagas na martarima kasih do hanami roh hu Bamu, halani pambahenanMu bani goluhnami, boi horas hanami das hubani sadari on. Ham do bona pakon ujung ni sagala na adong, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni, na mangelek ma hanami hu Bamu, pagolpa Ham ma hanami tongtong, laho pasirsirhon dirinami, mangkagoluhkon holong ampa hasintongan na hum Bamu. Ham Bapa, puhoi Ham ma hanami marhiteihon TonduyMu, hubani hamubahon ni uhur na botul, ase parrupei hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ajari Ham ma hanami, laho mamakei panorang na binereMu in bannami. Idop ma uhurMu, balosi Ham ma elek-eleknami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i gori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen.